Обон хорна жанр важета. Штырбужна гун шанадон жмалдюзи надо номей кайрбаза штут кайшака коттат. Мана юфарштая. Манас рашу барабо макал макашам. Хайта жизвар барабо. Ан хашканан кутсаваса барабон. Илонгда магашка афазма. Сахользина зиш. Ивзинята саву намангай. Мазакадиш олимпизнята. Вот одон удар ан хашканам. Каман кудебону. Ахушканам, каразиенам, на ирундау, куда ноджи расшухтар, ноджи белвартар. Ой, махан на юма якушт, на юма якуда. Ама райдаешь там вацаган вацаджер, мана нам хайтаджик охаиш важета, зварлакта, каста белварткуш кананс. Ама сан хаша барлаттам, ама раргом кану табуавши, куцова кушт. Юна кувандон дарагам ней, Ирштон злата хайтадж зварбам куцон шагам. Ама йомагашка махтар архаям. سمي آدمن أنسوندر وسمي آدمن أفتا ما تيجا منهم ويلاش نشكوتات وي أفتا نشكوتات جرجي هو الأرخام يرشتون شغدق يرون أغداول فازورم شغدق يرون أغداول بيرتا خيشا واديدر آخر جن تيدر عالكم يدر يا خم تعيش أما شغداجيرون أبندرين آدم خاتتم بارندار شافتم ورشالا زورن رايدينس يرون أغدا زورم ود نخاش قاما يرونه سكوشا مرتكب تندر أرخاي من شغداج زينادل أم يالورشن كردم شغداجي كنم كم باندت تنفاق كم سدرت تنفاق سمي من بربون كرسوا هود معسق واقوام يقول أرخايم سمي برقبون كدم بلا أفتا خورجا سوا يقول بيرخت جاجت فكشم صدر ناخر استطاعت что يوم план что يوم هافتو что اندر بيرن خشته ما هو دون تفسرون سيوس كوفن دون فشتاق ما بتن يفون خشاج در تشينا ودي بين شغدك زيناتر Чина фетта, ехсай пландерен Чина бакашти шуи. Люди, которые в последнее время приходят в рощу, и они прекрасно видят, что было и что стало. Вот 15 числа какой-то круглый стол был в парламенте, и вот если кто-то там был, то очень хотелось бы услышать такой ответ. Церковь относится к православию, мечеть относится к мусульманам. Наши святилища относятся к нашей традиционной вере. Руслана Тидеева я знаю хорошо, но вот он озвучил такую мысль, что святилище якобы надо передать. Не передать, а не знаю уж, как они там узаконивать собираются, культуре. Вообще я ничего не понял из этого круглого стола. Если кто-то там был, вот хотелось бы услышать. Какое отношение культура имеет к нашему святилищу? Есть проблема сохранения наших памятников истории, в том числе и наших кувандонов. Это относится к таким вот, это как материальная основа духовного мировоззрения. Вот мы так считаем, эти кувандонты. Их очень большое количество в Северной Осетии, по различным данным, свыше 1000. Такого количества на такой маленькой площади в мире нет. Мы считаем одним из самых вопросов, чтобы они были защищены государством. И это материальная основа, на этом должны воспитывать будущее поколение. И причем тут культура? Это вопрос культуры. И есть у нас уполномоченный орган Министерства культуры Республики, который должен вести этот реестр. Гарантия, что приватизировать не скандышты, халгадарина бакандышты, уайдарина ракандышты. Мах зварку иканавртака. Юфаштамами касы бомба хау. Календарь вот там, магнеш вот там, валер вахт, календарь. Самай иршту надо, машин фатруй, мама, это каной. Мана вот рузанина, хат рузанина. Дома гашты ёшин хашин, бан хаш вот там, алагир хашин, бан хаш вот там, кудуни календарь, а все вазандыка шау. Фаштаг шазаже. Я райту икан нафта, куда жахта яфта. Ама раштар куда занюттар. На нердау магашка, нердау магашка. Именно и что нердау магашка, раштар вайд Василий Буанафаштея.
دكاخ صوبون كنيكامت فلوي ما خلنا بونا وجي ايفن خشت برايتا وسأغاتر خشت شو سبون ودي واسيل ايفون مجرن هو ما يوتراكا جوز قطاقي ما هو دقي فشتما اشكنوت وكاليندار كدام بلا فتجرقي وزن خاشتر ماما مدي فلما ما تيقوش. Если каждый год будем менять первое, второе воскресенье, получится непонятно что. Третье воскресенье Кахсканан, четвертое воскресенье Хсаузуар, Варзацараву. И вот как она идет 20 лет, давайте так оставим и не будем ничего велосипед изобретать. Пусть будет единый день, пусть он остается. Рафта жагут фаштаг, шазажа яфта канам жага. Шазажа ницишт мах юрунадаман на истории шазажа нау. Ама гдамагашка кудуди ма кудамбала гдамагашка афта канам кау. Бахатр кан формама афта кашма қама нафдалта якут кутой. Нафдалта гдамагашка кудуди афта канам кау. Махан найро гдау ю. Ама юрон гдамагашка ма қама на барагбата рафта канам. Бой манан мақуда. Мананам чикустани манам чикерсани одома мазурум фанде. Ер фцаждер тейта джзварб мабасом. Нафдалта ме ахамах дауни кудишку басом одз балаштам багашот кухта хацила езак. Ер фарон je bonen tabu gisano de tanf dishan azarqo kuvan don kami ordan bazishtam na kuvina ktima. Ba yaftana sharmash kasishtam az tsanda basht. Shilgoy majit tsanda. Ерой кудрашtu manam ер mana kat qustishti usada modai bambara duina fadaltam nikudish. Fatsaji da rishigdak zina adna da kuxta khatsil shish da tsandara lajme. Адам шаковинак на към куван сумай бабат. Вцаж да роит мама чижи зинат кеше. Лентата ю хаштой. Ой, удон шахдаг лентата. Марасл бенздар куд на бадак. Тважан на вондю кушкото дюне шката лентата баба что име авто без арбу маба кутой. Ме каргав что ю дюз лентата. Йом шахтой шахдагай. Чишел гоймакта? Налгоймакта. Срагдар нику хаштой йойдер маю фаршта. Вармаштар мана талынг жаман кули шо див шоин срахта. Ашхтой дар ахам срахтадар. Ажри ефтон шадажи олама кулса дергет слайрм на макач дородина шхадар жарон лакта. Ама цандара лашне фалеп се зуара бирадар таралаш той ме саугадар багавадай бакуттой. Ер махан ер куртат ком сарно далчидер кувагла гукамдар сарна. Ама куртат ком сау тинг бира адамулафм. Ма ер махан на барак батрайт той алколдар забахай сот. Фала ер бира хам адамиш ма саун сулафм ма баракбон андер зизата икуван nei фашиза штур зиза ма йой qama yolдар арахтар зурун qawmi qamam baroi kama ikuvan qawmi kasbon ikuvan qawndar basons ma da khazar da kuvinak da kuvshita da lazwarban nu kayn imbal zwarban kuvan ya kham zizا fi jonj da kanans maqar kanans rdia kanans يقدر تنجح يقول يقدر قوارق زورن سماية باروي أنا وتاكوفن بونتك فين سودي مالاشت مارزدار وتفتكن يا خين در خجون راف ديشو تبارم شزاج راجمي كوتو يدكاك صابون جيري يفتون ما لابو خيشتلا لابو يدرا يقول ديش وي تباراج فلدرو ما شزاج نقول تبارم شزاج راج مدرا يفتو ديما لب ما فستم فراشتا جالياج دري كوشار تاكوتام ينوم ما خيشترت ما يو الله جيركو فندونو ديش ارتاج زودي كوشرت Gali vargaf что adam шайнектей, мы уже алны район кувандондар дикушар дерзе фаштаг салдражнал тен рашырниху. Фалай фаштама аштаж уттама и махи кушар так налаштун, фалазе мшайнектей кушар так никвалфиттун. Именно фаршта абон зварлыктым. Ираж мадаг мжур бинагдан межонун, аллаги район идем фалават цаган мараш то айдем ова вождана адам ахшан ве фонзах шамма иш кусевши вдишен тадar квайт и на район тейдер. Вот цаган в жарнавайт. Викават цаган ужар таж зарбын налдиш. Самазур тажум кушарт наудих, таж даргы хоса кушарт такта. Сапаргал зуди фарод, асяж дар зузани сапаргал, андараж дар зуди сапаргал ргавш. Аллагир сир рай, анакан аллагир дар, яхи кувандо, шадачи кувандон дар, основной дар. Асяж дар зузаниш сапар кушарт, мусан сал мал нафакут Сапарку шартачи. Йодоне юратышта милисеян. Инната юзаргавтышта лагира кувандоне. Иннат буаргавтышта мана основной яттакам вайя. Фанктаварцу узаниш
Басу да зизай хайраш да донзы вайы зизаз вайы армашт фарон ноштнал бавахтам. Фарон пандар иромбаганы дон андарзы кабарноштай нисуди вообще-дер. Масяждер яфта бамнув нафакуттам. Когда я когда хочу дербахашет фаламах урдыгым кабарноштна узам. Дайер жагам унутай чидарладина. Моим хвамачи басова. Махам басова. Изахам касата кана каштарта кана. Манай ражма мамрбаз дижин дарран там мамрбаз ди мафтажердам кут канун. Мажагам сыканш. Аштарандам вайзак бакуттон намадам фаштамаштарта. Барынка мана юяда нису заниш. Юхатым кышканай дуахатым кышканай замечаний. Вадай бамбарнс. Бауырна до яхам забахфашиват, на мина яхам забахфашиват. Ма курсаунс на вот там манар басов заниш. Мада алл мелочайдар, мана самай мафрадия, самай мафрадия. Фалдарнам яхам фашивади. Фалазиюа юта, мана бира неште. В основном ты хорш фашиват нами. Мана бахадр кана дафтана жахтун дамон махина рашкан фала салдараж наутна фала кутан юдон сриефтун уразертун. Фала мажардамас нафасидич кадирон лагафта. ما كوفينك تي مسون ما راش سما خشتو مسون افته يقول له ميليسا يقول له فورما ما اخش لجو خجان دا كوفينك تي مشيخشن مدام وي خشنني اي خشنني وزم ما باسو مناول تراسو بخش باسو كوزي تراسو او من غن نيما وسادم شفورمر علاشو يوبونتر نيسن جغان شقي سوادن انا ويزاو ماي غالسن كارغ بدود فكتسن كشفرود واتسنا افتجغن ني انا ويزاو مت ماي ورسود خمتك زاو مت مثلا بركن تشكنود اشتي значок тесилбакнут مثلا ادم جوندشتي كادوملاون чват сена божин чурдам цигонта божогваюш жорбун мама кут хайрач такясынч енца хунавырну остржи баргаца курну той барга барак бун кушыды сыгдак зардайме фалаудун сахи коттактыл шавынча зилынч маудун ожун вообще накал уша барак бун удун дар худинок кенч сыгдакдун остржи ер госы хабарты мына байкуштон зуарлык кадганагадам ма бужнакшин вот тарам кашке кайканс умай фала бира коттактай хером качмахов жерштадам что тодобон гцылсы дартау фаткишкан нурда ма таккараж дар куткондо ди мана историк дар бафаш камдар фаште дар сиди кудам кофтой касбон кофтой изин бажонан нау ма йоер бараккан на бонуш махан ма йос хёима мана чикан календар таудонан дар шмахны хаш бахаш утордам ама хафте шаражан қау иннамай тасы юнаг армаштар мадмайрана нажагзнан андармаман жагут нафдалта шелгоймак савар зуарбам масади савар кувандом масади шелгоймак никудам налгоймагам багам бадай козди уж забарте яржоллак коймагдам махмай шонгу тқавжа табу яхистан мандар тагде барак бонузани ма بایا باخیجان قوایو ارتا کیلومتر فال در ما یا باخیجان افته نارگ شوانو موال نخشته خوینه ما یوشل گوی ما کردم چیلی تر بخشته ما یوسا گتزل کولا پوی کوه کوتا ما یوسا باروشته ما یوسا خیشتر تراکوفتو ما فشته مرازدی ما یوشل گوی ما گازدی لپویم باجاد نال گوی مکتت تمازنی کنی چیزدی در ما اخمه در من فشته اگما قطك تيفجا ساونسا أغداو كنا قادا مشتغاو خالق درادا مشت أندرسني شي في خال زماني شيش كنزن ما كدش كنا هفتوزن كداي في خالاي هفت در خالدو زني ما هو ما قش كدنا فضل تغداو كنا فشتما ودنام صفات كدود في تصاق در هو ما يرايدان نايشو قوي ما قام سوان وداير قوم جغان ناي سوان ناي أما ناي چينيم بار كدا هفتو تاندر خوش كنن قو اندر كدي وجاختوي سكوفدراش نيش كنا يخساو مقوش كدر نيش كنزن ما كدنا فشيفد نجارون دغدوت الارورانو مثلا سماي جونوي كودي سعودي وتوس خبرت نبونشت شماخم من فتساق درس باريا بونشتوت يتاشو قوي مكتم قتصلدارتر هير كدمتنا خاوزوار جخ يوسرانسن ايش كانن قوم شو قوي مكتوم برد كانت ما سكوت نوي ما قدو وافته هير كودي كاناتو يتاو خيبارو لابوتا راش شاختوي ارتكا ما يولدر كوشن رايد تام سماي شلغوي مكت ميدما موال سوي يول اما تيشكو تام نو ما خي ميدا غافتا كوبل خونم تنبل خزار وياخم ومن ما تشنسكر بالاش سيدر بالاش ما سماي ميدما ما سوي چون تو почти аллох сабондер
бира. Мидама фалатте мах специальность коттам самешил гоймагандер мана басова манар воттер манар бадой кабарахар вы тхайте зуар ядух каду фала зуар те ю 200 ю 100-200 метров тадар. Там было что, лворцы мы yordan баканс мы нем шкувус штейла пута басос бидагем шай накшбернс. Мага ойдар кадраш науфала, а? Ома тут арахкан сурдам чензета. Тем более мы. Хазарам баканс, хадамекан сурдам аун. Манаш кавтковые ерем хаштакаутай вулдари автаканс. Чижгиш кавтковые. Водай хазары ралашен, зуарбам мен лашен, что е вот зуарбный. Ома бахатур канута, даже маю нахашахзнан. Вот это ла памятник, чем бакна и вот хуждару. Жонши казбек, куртат кум, куртсауга зауришваштер ди жонш. Maar Kuvandon is waar de vallak waar ze naifat hebben gezien. Vallen ze vandaag wel misschien agveren nee. Maar het is geschak versoms wat daar schemer te zoeken wordt weer te verstehen. Het is korbasie geschens. Maar vandaag wel waarom is maar wordt geen bakuvens. Maar je hebt mannen basons vallen wordt geen bakuvens. Мене жахтай каржнош налвазут, не? Осунаф раха штаты виевом автокаш накао. Фарондер мана ясбара бумбаку ятгодер лагира нахаш удишем бирд. Ондер осунаф раха штам каржнош самай мала шталтулойт хай. Чирита гурба ашынс. Ну фижона гендере алакуттаги. Гурба ашынс. Ватсинаж автозурен. Я бы масаут, я бы накувут. Ермах инакутак такам шараштам. Уйю фаршу. Зуара ю фаршу. Ама гората ерсаунс, касефандер ерсаунс, ама сина автофажан, я бы магуна басават, ама унгунаш куватар тачири. Вот фанды гората кув, фанды урдеге кув. Ама син фажан авто басаут, вертачирима, багания дартер каржнош курна багашат мидем авто. Уй фашта курасават, ама кубадат, камар банат коттатум, ودون ما بوني سوالو جان صارت إيوه بيرانوك خبرتون بيرانوك زينت شي يديم راسه وزن كمبيوتر ما شي شغل ما قرباسه شي ما نشوف كوي كوتو شن ستار باكنس ويدار ما جاش كراشنا ويتخيم أسك تكتر نوعي نوع مز نوع تكتر وزن نوع ما هو يودار كنام ود يمي ديشتر خالزاني شتى كسبونو دي هو يدار يزعلنا كوتو نفضلت دوا يرجعهم أبون واسيلات أبو يخيسن دوا قري واسيلة فشتى ويدار زعل كون ناودي بتسكم يا أفتمنا تشيسلو ما جاش كا بيرفي مايناو أي ندربرك بوناو أي دوا قري فشتى كده أفتبال دوا يدرافته كم كنت ما مكشافته راك بونر سو ما نخيتج زوارمو ويبت دريا خورج خود أساس زوار خيتك كات نيس باردار ما خن زواريش نار يقتل والدر هم فلا خيتج نوم الباجادي مزوار زوارت من در نوم ني خيتجن زوار بخش كوت هوي يراي بيرة خيتج واش درجي در يصابر واش درجي يو ومزورت بيرش مين جيتش تزورت والله واش درجي تا يو أما يوي بدوتزاق يو يايو فارش كنقو أخشايا ماجمة يوردم خشتاق ميليتا نيكي وقتي ما تيجون ويراشتر ودي ومانا ما كوخ باقا قانوني يخدق يدودي يوفون زشيزاج من ارتكا كنت سود سوردم ودوس كوخي نيسو الباجايزني سامان زقو هم رانا خاش باغاشكر نخاشكر نخيشترته وي وخدا قردك در لودش دوتن قلدن وسبون در هاردم شخكوب دي وشكوتو يخيتا قبون كانوات قاو كفتري وكوتوي أما ياردم رمشتر أرغشتوي ومشاينا أما ارتكر زنيمة هوي فرشكيمة أندر زني سودي ما ياردم شيرباز دي هوي رمشتر تشيت باكوت تامي خزار ما أسد كيرار وشتوي وي فشتما خشن قدي وركوتما مزوم در قام شاخرشتايك ما شخمي دقال يا جرف خنم ما عرفيتم دولج ارتلج مشاينك تيمة شخشم برد كنز ما ودنا تسوون سماش كومس ما فنتشميت فشتما ما أنا كوميك تشم بلشت بس عشيدة شاخوده فلو سمش شاينك تبا خاطرك كي شمبرد كان آدم كي عرفيتوي ودون تا شيش كوفزني كوفسة شي كنزن
كونيشير بعد يا بنود ويدا فرشن دردن إيش فرش خسايا مشاينا جاي جغشرت كده كدم بارن وسم مشاينا جانيش يوم بنات بيوم نبرشتاي يرمنا هاس آدم تيشت يودون يوسم مشاينا كترم برد كوتوي ما زيناش كفتش كوتي ما زيناش نيشي يودا شمشاينا ده شفت ما اشتمر عزشته نمان بارنس كرازي نمان برشتام أنا بارناجي فرش أما يوم يا كفتا يوم نشكنس يا بني شتو عالشخ عالشي كفت نالكنه غورتي بيرادم رسو قوتي بيرادم رسو إنا قوتي على غيري يا خيميدك بيرادت كنس شخ كفتا ما يهردك ملك جنس أفتا ما يرتلاج باسو مش عينك تيمة تيري تيمة شكوفنسن ساخيشترتا فلا يوم ياك تشيل سوى شلقوي ماجي نلقو ماجي ودون تا الصدر فيسات كارج نشتي فشتمه نخاش كرازيل نبادة عم بيرا نشتم فلوتر وسقط تاج ميدك يو أفتا زورو إنا جدام زورو جماعة ما نخاش نوجا جغزنان منا نفضل تاكت كوتوي نودا شام أنوش أندر ورازدر در أما بدون كت كوتوي أفتا كانن قوة ماما أفتا كشما Урдам яр сызылата зашым бір двоинс. Уяш златая никуса дышты. Уяше бирая. Ума население кожнакан. Фалоттар уяше насыдышты. Азышты мою шехда ушкоттой. Хусаума ушкуфтой шахью. Хусау бафазах что азышты. Маза миллионы дар не парштой. Маза лыштакса парштой. Куда злы пара утар нискана. Аппандар. Дахи баз махсама, дахи баб фазахш бадартерас, дахабартакан. Мазна нашара что я шоу. Ама мана махан на футбол куткоттой ума аркашенка ума календардар шкананка умагашка макаразидар бамбарам юнухаш юнафаш кадам мафтаме дартан на кутактар ажа. Календар ахшак кутагу. Утхема ина барак баттадар умагашкашты. Ундодар куттар ивенс раш юбонса на конси на куттарса раш налканс. Ма календар шаражен кавхош календар. Утхема алы барак бондар. Нмайгау ерай мана жарат хождар жонс кутсау. Ма ер абоны барак бон табу яхи стандарт Архета жбор инна барак батадар омагашкаште салдар кори умай фаш барак бон фаште мойтхай уйтингах шак тагуме шаражан календар чу календардар мана барак батта жагазана фашама автана а я медиш сувудиус барак бонан уйдар фашын кава уйтхай мартака фашивад شون شغم منا عم بيردو كانيتا شابلانش خشكن زشت ارتقاي فرشتل ارتقاي جيريتل نايفات بما خاشتو ارترتزخونا ارتفرش خاشتو يخزار كد كوشرتا قدي ودومي فالارتكا ما خير ترتي تيدر نيم بخشنو عواينس ما فاشان ستاك غورمان ما باواين قو تريبي رقا ما باواين قو ارتفرش يا زاكاس كوتون ارتجير يا زاكاس كوتون نرودون ولنا قدكنن سوافرت ساشكوتوي چي ساشكوتا سايما ساشكوتو سجرده ساشكوتوي وي فالتاو алчи дар я хазар ارتجير يا خدغش كندم كد فرشتا زكا باخشت زكاش كند يا خزارما ويتخيم ما زاخم فرشتا دري بويني ارغفدنس قال ومانيم بيشا سو كماندر دويشا زنبوم ينم بيشن خيتا كنس مو دوني تاكو فن زوار بنت ويراشنو يوي راغي در مورتا ناخي مرباخشن زوار بما مثلا بامبارن كانن ما كانوا كات دا بونكو شرطا كانن نو دا خزار شغدك جر دا زكاشكا ما يوير باخش دا ورشاگي مرباسو دا خميلاگي مرباس ما شرداگي باكوف يوصرتا فرشتا جافتا نماين мамана код ورشاگا вайжазнан в обязаловку. Но это ж не так. На Каштар там дары курдят. Бахатыр, который шагал, так честно, отдать дань моде. Вот сосед едет на Святую Рощу, и я поеду. Не надо так делать. Фалтау Марбасу. Катса уж вот тавалах дал табашун.
кудышты, сышты, самаям куфтой, самаям сыдышты. Мой фаштар басу. Шагдак жардай, кудай жона, я мидиш сай мидагу. Ой, уйдар нисам барина, дар марахавой маршрутка ел нацавунс. Марабадынс. Шылгой мактам. Кады насауганали, мана хиштар тараш жахтой зуарбым, найфатбым, шылгой магникуса. Ди найфатбым, зуарлагетам, биратам бардар наудимидам бахишма. Ама кад гананали масау шылгой магод маю, я валай дараш маркашадма я шарма аргуамма дынжер калмаржан ташахи куштуханс. То, о чем мы сегодня говорим, это часть традиционной религиозной культуры осетин. И наша задача сохранить ее в том виде, в котором она была передана тысячами и тысячами, значит, поколений, которые были до нас. Поэтому, когда мы сейчас спорим и говорим, что так должно быть или по-другому, надо делать так, как делали наши предки. Следовать тому принципу, по которому следовали наши предки. И понимать глубинную суть того, для чего туда люди приходят. Сакральный смысл того, для чего они туда приходят. Это не шоу, это не пикник, это не значит, отдых на природе. Это сакральные вещи, и люди должны это понимать. И если мы говорим, что там не должно быть ни алкоголя, ни женщин, там, ни еще каких-то других вещей, так этому надо следовать. Если мы не будем призывать к этому людей, вы в первую очередь, то дальше не о чем вообще будет разговаривать. Через 20-30 лет вообще это будет просто непонятно что. Старших многое зависит для того, чтобы разъяснять людям, объяснять, как это должно быть, какие вещи можно там допускать, какие нет. Учить, воспитывать, формировать у людей то сознание, о котором мы сегодня здесь говорим. Вот это самое главное, на мой взгляд. Бужник. Хиштар у фанхашагам, ахдавхашагдар хиштару. Махта каштарташтам на хиштарте абунсу на фарахашу асафарштаю. Вацага махтар факарсаштам на бун суаумай. Мана арфанафада уангдар амиш ама ашкудаканан удишсам ахам акций. Баракбуна кажношты бутылката и в той баганил. Масауны шишканан ахам акций шкан жагам баганы кушфесой шилгой макта ама бахижен ражафта кайвой. Вот хета джбуну ириштунан катчендар баракбун. Моя клама иронах дама гашка адам рвитой. Махтаз сунам. Адам зырбаса он скарш нуштима. Сыдар нахур заматта. Ама умагашка на фашива дон курт. Уса анагдау хабартам. Автомайсан уазан найжахга. На курт ю дуажав ражма. Ю дуаж ражма. Урта хета джибана зуарлакта дарайжунанс. Ма адамза кусудышты каждую штима. Вот снил басам там. Ума иронах даума гашка, аса зуарма каждую штима саун кайнай. Махусама ирон баганай куван кайкал. Ой. Ма адам ю шражашты фала. Ахам адам дарзауди кастанан ю. Фаштама ю садарта жахтуй. И нахожнан вайзав куттуйма. Умадам мафдалта, мафтам автокута, а маждар автосаузнан. Фаштамай нисер там. Норма автошабргая кут там усхабар. Ма кадганани вот нахиштарте бар райшам. Ма кад на буншва вода саждар автобакусыштам. Сармат подтверждает твои слова. Тебе за последние 2 года большое спасибо. Ты молодец. Гайтма, каразим барам. Раштак саву евзинетта хашиема. Фала бентун ше паттармахан вацаган чижона пайдана хашанс. Ма нердаим нахгондышта. Зварма сауна фатк. Хуамауа. Бирашта фашиват. Вана дахадага жахтайна. Тыңзабах фашиваднами. Мобилеште модондар фанды унафа магашка гашкам самайдал факашан бахушканан. Наркондуджи швалоран автокузурай автомафдалта котой мадар автокавотна канзани. Целеунатор иш моя бон бирава. Моя албондар амбаран кауш валоран
самая қауыр, калмаржандарын сама қауыр майманын жағуты, жекунан баруан сама мақауы, денеш канзынан. Ман прическа каным фандын. Мене қуама бамбарын канат, сыдар монуан тахтай, дарсыдар дишаджи варантай, гдауи. Адам фанды жуаным фаласын сачи, бамбарын канауи ней. Жафта кануан вад масарды саив занжага, уйман бамбарын канут, маса канзынан. Хахам равдыш, саунам балышкан, маманана кудудин ягдау, мама чижон ягдау хиштарте. Ходон хорда мишкама шемарана хашка. Хсаубон юхати, там она баракбон райдаенте. Кудуди хер мана маду вакури бажадма. Фахон салдар курохолла, жишманам, табу хсаун, бентон азаллаг нештам. Ма кудуди сауди ма ходон разура, мен байку шо юлдар межон зиште каштар дралчида. Жафта кудыкан ма не гротта, махан юшта, ма кальдар куама шаражу, мена хиштата ромберт, юлда камтай, каутай, ма юна фарахашу, ала баракбон тхайдар, ма юкалиндар шаражу. Ма куда автову. Андарган най. Кад мах хушкау, куд мана министрат, мах валкушла узыштам, хиштата, ма он хушкан зыштам, на бонсу выфала. Ю калиндар шаражам, ю гдау шаражам, баракбата куаба, анакан ириштолан, юой, ма дуаждам нхас каумава. Аллы кагдер, аллы каубаштер, куама жона яратун, сума сукума детей. Мордан фаштама сон кубайдаям. Вот хетаджибан, бауна дуа, мана فوزج در ناقوزن تلاش در فاقوزنیش آل قطعاندر فلا اول نکوشم حال چیه راتولن نکوشه کسی افجار داشته مثل مین کوان دونه فیروخ کردم ارتاط پارمسوم وی راش کدیو ودونه میدیش سونا قد کنم ودوم من أخي سوناش داخم فلا يولدر من كرازيما قشك إن سوندر مولا قايدر وتخيم يولدر شاخار سلام من سوندر أفتو منا سوي نبرك بونا كان منا متا كامباني ما خن كامباني ارتجع جاربشتم مشانك تيوم متا والتربات تباواسيلا تابوني يبم متا غورة تبات ما يفتت سبار فوزت من عالشتم ما ويو ما خن وتجني شفت وتفشتاق ما يوت من عالزنيش فلا وسمين كوفان دونه ما خال كم تيشتم ما علم كك تيشتم يو آدم يشتم فلا تنبيه روش كوفان تي ما تشيو دم يخي كراش داخل يخي روش كوفان دم كشويد ما هو كبا سبخشيد كبا فزخشيد يا فضلت كم فزخشوا شخي الشاس فلتر ودوي بير رشوختر ما بير راشتر ودو سزوار در خوش كنيد دارتر ساو خاطر باكود فلا ماخ يوكان علي ارتشاقات يتمنى ما نمزي ميوتر نخاوي رادم أغداول رازورم فلا مين كان علي دوم دوايا شافن سفشي بده ما نبترين بارم ما سافر شرقي أقولش يا كلمة جدر مصدر دون شفتك أخلشت بنتو نمايم بارم ما أغداو شام كمني كشتر خزاري كم نسوم ودوني ما كنا كوش مد واتسفند زورود ما خايش وما مزشتم دون باس مزشتم خنجلك كاوزشتم ما تنبير فارشتاتشت يو اشتولي سنيش كنزشتم مين شوي در سنيش كنزشتم فلا جون چر يشهر يجدا كمالي شو دون سجدر كانال درز قو منا ما خوجن خمتجي آدم در قام برد كنوي منا أخشنات در كوبا آدم در فلا قو سيستم خوجه والتر سيستم خوجش كان قوما چیدن ما سجدر یک منا کومی کوم مسرم ما یو قومی دیگر ما خان یو برگ بون دو بخاطی یو خوجم نبی کل سپری ما خشاو ممرسو مجول قوجد شاو واسید لا کو ارتكا خشاو ممرسو كتر سبان ماينز ما قوف انتش لجي سرف انتش خزار ما خبرنا وي مشوم نشغل جدي باكوم وما وي تنجنش كانوا يو ما يكني دار ما خن نيكوديش فيش كدار نيكوتام فلي يافتن ما تخيشت ابونيش كانوا شلغوي مكتب اوازم جوجا وي نبون نباوزن ما خن نيزوجا سفند فوست تدر فراي وترو ماي ناقطاق نيش روايزني هذا ما يا خزارة بينونتن كنا أمبارن كنا من يراشتو يتا جلنو وردمتن بارني ويتا رشودينا دو أفتكنا زورا ماذا أفتمي ناقطاق نيش روايزن من يرا بونم برتشونا شو يراشدر كوداي بير راشدر أرتكوجا وات परक बोलना राजी फलेयु राजदर कुराई दिताई का ममायु फलदरे कुदाई कोई उसे खिस्टर तदर मना ना правительстве वाला इश्तरना खाशे खींची को अनुवुदो नहीं दर खुदा आफ्टर में खुशदर सोई ना कुत्तक यरूशलेम ज़ुलता
فارنم بازورت نا يومي أكبر أكبون رشوق دا ننيجة نماشتي نيبتر كد أربيتم يوسامو ساو جغت شكشتر تاي كدون ما خيامون جندر كدوي يوسامو ساو جغت يرشتون وارجوندر برقبت شايو امن بيرزل توسوزان بيرم كوفستن ما شغدك درجر ديما رشوق تري يا آدم خورزينات چيجه يا خم كوفاجي كفت كدرايشا خساو سارفرا كانت نك فاشيوا ديواجا گوند كتر كد جاختوي خيتكن كد في خوش يرون آدم هفته كد باخوش حاس برق بون حاس كفت هشتا خساو هو سارفرا كانت حال كي در فارنوت زوار ارگون کووندون چه هیت جواش تجي خون كما كنت سوندر وافته حقاش گنا گد يويت خي كون سادم يويت خي فزخشنس مثلا خوش كنكن اما كمان دريتر يا جردي شغدك زين عاديش شغدك جدي تشكوش يبنا قد باقشنا وسام مصابرات فلما يدر جغزنن قاشيرش تو نتنك بلا روخش كوندت تيشما وخرج خير ادم يرغم راج داخد وفضلت كوندتم يو كوندون يرشتون سرني ال كي روخش كوندون در ار كي زواردر ار كي جد مداوقدر دواقدر قام شيبتر وي كاتشن مشغدك مسم قاموا كوفا قادم مسم قاتشتر سوا وزنيش شتر برك بونير نقن إرادة مندر ما هو خرج خي أرسلت باكو بام أما إذا بخي كدار بيتم كورم وأما برك بوم قبر خوش نوشت عطر كت خشات سفيتش كتز كنا شوزات يوس لينتة ما يوس فنز كالمرجنته يودون در نيكو باشتو يوسران ما هو كورا قشتم يوس قدك تز كنا وا يهون برق بون خورج خوت سبرق بون مقال مكشمو سبرق بون طبخي ما موجن كتر سوا سخورجنات غشوس خورجنات ساوي لورغشتم خايجن ومن يبتر